Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина хилла долуш долу дийцарш дуьйцуш охьадогӀуш, 25-гӀа дийцар дӀадолодо вай. Иза хӀун ду хьуна аьлча, иблисан Ӏарш хин юккъехь, хӀорда юккъехь хилар, оцу иблисо хӀора дийнахь нах тило, нахе къинош летадайта, шен эскарш дӀахоьцуш хилар. И эскарш вайна юкъа а оьхуш, вайна тӀе а оьхуш, вайга къинош летадойтуш, и иблис шен эскарца вай дакъаза даккхарца гӀерташ, де, буьйса доцуш, къахьоьгуш хилар. Цу хьокъехь вайн Элчано вайна хьехам хилийта, вайга ойла а яйта, вай жима цхьа жима собаре а хилийта цхьацца белхаш тӀехь, иштта дийцина дийцар ду хӀара. Ӏабдуллах кӀант Джабирс дийцина хьадис ду хӀара. Вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن إبليس، иблис, يضع عرشه على الماء». Шен Ӏарш хи чохь дӀахӀоттадо цо. ХӀорда юккъехь, океан юккъехь, мича бу хаац, делахь а уггар боккха хӀорд чохь юккъехь шен Ӏарш охьайилла цо боху. «ثم يبعث سراياه». Цул тӀаьхьа хӀора дийнахь шен эскарш, нах тилош хила долуш долу, тӀаккха и эскарш дӀахоьцу цо. Нахана юкъе а гӀой, нахана юкъахь девнаш даха, нахана юкъахь фитнаш де, нахана юкъахь байарш де, цӀийш хьенадайта, нахе къаркъанаш мелийта, нахе зинаш дайта, нахе къоланаш дайта, ямартлонаш яйта, шайн ка даьлларг дайта, шайн ка далахь, нахе ширкаш дайта, куфралла дайта, бохуш, хӀора дийнахь дӀахоьцуш шен эскар ду цо вайна юкъе. Муха хеташ? Делан Элчано боху иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فأدناهم منه منزلة أعظمهم فتنة». Цуьнан уггар уллехь кхуьттуш дерш, цо шен улле тӀегулдеш дерш, оцу нахана юкъахь фитнаш даккхийдеш дерш, уьш шен улле доху цо, уьш даздой ойбу цо. Цара бина хила болуш болу белхашка хьаьжна. Оцу дӀадахийтина хила долуш долу шен эскарш, цара дина долуш долу къиношка хьош ду иза, царах дукха къинош, нахега ирча белхаш сув мел бойту а, иза цуьнан улле догӀуш ду дуьнен чохь а, дуьненан паччахьаш хӀун до, шайна муьтӀахь берш шайн улле богӀу-кх цара, шайна тешаме берш шайн улле богӀу-кх цара, шаьш аьлларг чекхдоккхуш берш шайн улле богӀу-кх цара. Иза хьал ду иблис лелош дерриг а. Цул тӀаьхьа белхаш а бой, шен хан чекхъяьллачу хенахь, цо дӀасадахийтина хила долуш и шайтӀанаш юха тӀе а оьху цунна, и джиннаш. Цхьамма олу, масалан, масал далош, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хӀара къа дайта ша, и боьхалла лелайта ша Ӏанехе, и Ӏанехе зудчуьнга, гӀийбаташ, бухӀтанаш дайта ша, боьха белхаш лелабайта ша, къаркъанаш мийлийта ша, кхин мел ду и къинош. Тахана вайна хьан гуш, вайна юккъехь бусалба ду бохуш меттаци юха шайн ка даьлларг дӀадеш дӀалелаш мел дукха бу вай. ТӀаккха оцу иблисо, цо бина хила болуш болу бохам а баш боккха ца хеташ, цо олу боху: «ما صنعت شيئا», баш боккха бохам ца беа, ша реза долчу кепара къа ца йигий ахь олий, иштта оццу и къинош летийна, летадайтина деана хила долуш долу цуьнга и олу цо. Цул тӀаьхьа цхьаъ догӀу, цо олу: «Ткъа иблис, ша а цхьа зуда майра цаьршинна юкъахь дов а даьккхина, цаьршинна юкъахь фитна а дина, уьш кара ца а даьккхина, ша уьш дӀа ма ца деара хьуна, уьш дӀасакъаьстина бен, дӀасакъастийна бен». Муха хеташ? Хьовсалаш хӀинца. Пайхамар цхьана хӀуманна тӀе ван гӀерташ ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар вайн цхьана хӀуманна само яйта гӀерташ ву. Вайга само яйта. Вукхо олу тӀаккха: иза зуда майра къастам бина, и ши дӀасакъастийна хила деана хила долуш долчун. «نعم أنت», олий. Хьо дукха хила ма деззара дика накъост. Ахь бинарг бу-кх дика болх. Ахь хьегна хьуна къа. Хьовсал, хӀокхо бинарг бу шун болх. Олий, и зуда майра дӀасакъастийна хила долуш долниг, иза ас шайтӀанаш юкъахь, жинаш юкъахь, и хьаста а дой, и айба а ойби, и шен улле дӀахӀотто боху цо. Зуда майра дӀасакъастийнарг. Оццул чӀогӀа дукха дезаш ду оцу иблисана зудчуьнний, майрачуьнний юкъахь долуш долу дов, цаьршинна юкъахь долуш долу фитна, уьш дӀасакъастабар. Къинош дукха ма ду. Массо а къинош доллуш а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу вайна цигахь дина хила долуш ишар хӀун ду хьуна аьлча, оцу иблисан доьзалш галбовла лаар. Оцу иблисана зуда майра цаьршинна барт хила ца лаьа цунна. ХӀунда аьлча цаьршинна барт хилча, цаьршимма доьзал кхиор бу ийман чохь боллуш. ЙоӀ кхиор бу оьзда, кӀентий кхиор бу оьзда. Цундела цаьршинна оцу иблисан уггар йоккха Ӏалашо ю и доьзал галбаккхар. И хаа деза ша оьгӀазваханчу майрачунна а хаа деза, ша гӀуллакх доцург дуьйцучу хенахь зудчунна а хаа деза иза. Ша хьанна тӀехь ваьлла воьдуш ву, хьенан лархӀа воьдуш ву. Дуккха а меттигаш бу тахана зуда ялийна, дукха хан ялале йитиний, дӀаяхийтиний. ДӀаталла волавелча, вай тӀаьхьа дуьйцур ду цхьацца белхаша и зуда йитар бахьанаш. ХӀун бахьана долуш нисло те иза? ХӀун бахьанаш ду те? Оцу юкъа догӀур ду оцу хийлаза даиманна стаг бехке во. Валлахьи, дукхаза меттигаш ма карайо хьуна оцу зудчунна Ӏа ца хаьаш, цуьнгахь цхьаьллиг цхьа а гӀиллакх доцуш, цуьнан дас-нанас цхьа а гӀиллакх ца Ӏамийна цунна. Иштта меттигаш боккхуш хӀумнаш, ворта боккхуш хӀумнаш. Цундела шен ара йолуш хила йолуш волу, шен йоӀана ара ялале хьалха гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла хӀун ю хьеха деза, тӀехь болх бан беза, шен хӀусамнаниг хуьлу, цунна Ӏамо деза и гӀиллакхаш. Нехан керта а яхана, нехан кертахь болу нах охьатаьӀо гӀерташ хилча зуда, и гена ца доьду и гӀуллакх тӀаккха. ТӀаккха цунна дов хуьлу, фитна хуьлу. Нехан керта йоьдуш хила йолуш зуда, оцу кертахь болчу нахаца таръелла, цаьрца царний, церан амалца, церан гӀиллакхашца, цаьрца царна кхидӀа хьийр ю ша, ехар ю ша яллалц аьлла, иштта оцу ниятца царний араяьлла йиш ю зуда. Оцу кертахь берш охьа а таӀбина, уьш къарбина, уьш кхера а бина, оцу кертахь тахана паччахь хир ю со аьлла яха езаш яц зуда. Вай агӀо, божарий агӀо ледарлонаш хьала вахьа вайн хууш дара. Цхьаберш сакхвелаш бу, цхьаберш хьерабевлла лелаш бу, цхьаберш къаркъанаш буьйлуш бу. И къаркъа ма лаьа, тхьо зина да ши карах ца даьлларг, телефон чохь зинаш деш ву. ТӀаккха тӀехула а и фитнаш дӀа а йогу, иблисан лаьаг долу-кх тӀаккха. Иблисан лаьаг долу-кх. Иштта тӀаккха ша-ша доккхуш охьадогӀу вай. Иблисо шен Ӏарш хи чу дӀахӀоттайо цо аьлчи, и шен Ӏарш аьлчи, муьлхха паччахьане охьахууш хила долуш долу гӀант далахь и тайпа ма ю иза, трон. Хи тӀе аьлчи, иза хӀорд чохь, хӀорд чохь ю цуьнан шен эскар тӀегулдеш хила йолуш йолу меттиг, уьш а дуьненан латта букъа тӀе, латта долу меттигашка адамаш юккъе шен эскарш дӀакхоьхьучу меттиг а, иза хи чохь ю цуьнан. Мичахь Ӏаш ду и иблис аьлчи, вайн ма-хаъара, эцу хьадисехь вайн билгал долу, иза хӀорд чохь, хи чохь хилар. Эццахь элира цо: «ثم يبعث سراياه», цул тӀаьхьа шен эскараша дӀасадохуьйту цо, шен гӀончий, шен накъосташ, уьш дӀасабохуьйту цо, стенга бохуьйту? «إلى إغواء بني آدم». Адам доьзал, вай Адам доьзалш бу, вай тило, вай галдовха, вай къинош лета, вайга зуламанаш дайта, вайга харцонаш лелайта, и эскарш хӀора денахьа ара а дохуш, юха де дӀа ма даьллинехь, цунна тӀе а доьдуш, эцу хӀорда чу дӀа а доьдуш, эцу иблисана, коьрта иблисана шайн отчет луша, де, буьйса а, и эскар, эцу иблис, и цуьнан эскар вайн тӀехь болх беш ду. ثم يبعث سراياه يفتتنون الناس. Кхеча, иштта эцу хьадисан риваятехь а, цо тӀаккха шен эскарш дӀасадохуьйту, нах фитне эго, нах шайн динах богӀо, нах шайн Далла муьтӀахь хиларх буха баха, царна юккъахь массо а гал мел даьлла хӀума хила долуш долу даржо. АллахӀа Ӏалашдойла вай оцу иблисах а, цуьнан мекарлонах а. Иштта кхечу риваятехь, хӀора Ӏуьйранна оцу иблисо шен эскар дӀахьажадо хьуна боху, Цо цаьрга олу хьуна: «من أضل اليوم مسلما ألبسته التاج». Тахана бусулба стаг тилийнарг мила валахь, ша а цуьнан коьрта тӀе таж туьллур ю ша олий. Корона туьллур ю ша цуьнан, кхечу долуш долу шайтӀанаш юкъахь ойбур ду ша иза олий, иштта сутур а дой, тӀом болуш цхьана кино чохь, масалан, хьо тарш деш кино чохь тӀом бан арабовлле, цхьа ара а волий, о, беккар цхьа боху цо. Эхь де дийр ду вай олий. Иштта шен эскарш арадахале хьалха уьш гуттар сутур бой, гуттар хьеран богӀий, дӀабохуьйту цо. ХӀунда бо иблисо и бох? Денна и бен кхин бох боцуш. И бох беш хӀунда ду те иблис? Цуьнан жоп Къуръан чохь карор ду вайна, цо чӀагӀо йина, ша а, шен ницкъ кхочуш, цхьа а адам ялсамане чу догӀуьйтур ма дац ша. И нах тилор ма бу ша, царна юкъахь зуламаш дийр ма ду ша аьлла. Дала Къуръан чу хьадалийна, Дала и Адаман Ӏеса хилла, Адаманна сужуд дарх дуьхьал даьлла, АллахӀана Ӏеса хиллачу хенахь, Дела оцу иблисан оьгӀаз а вахана, цо цуьнга олу: «فاخرج منها فإنك رجيم». Дела оьгӀаз вахара цу меттехь. Дала ялсамане чуьра ала аьлла, ялсамане чу эккхийра цо иза. Шен къинхетамах гена даьккхина ду хьо кхидӀа аьлла. Цкъа а къинхетам бийр бац ша хьоьх аьлла. «وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين». Шен неӀалт ду хьуна, шен неӀалт ду хьуна, шен оьгӀаздо ю хьуна, къематде даллалц аьлла, цо и ялсамане чуьра эккхийра хьуна. ТӀаккха иблисо Деле цхьа дехар дира цигахь. قال, оцу иблисо элира: «رب, ай сан Дела, ай сан Дела, فأنظرني إلى يوم يبعثون». Кхана долчу къематде нах хӀиттор болу де, къематде даллалц, ша хӀаллак ца деш, дӀа а ца кхалхош, шена хан лахьара ахь. قال, Дала элира: «فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم». Оцу дене даллалц ша хьуна хан елира хьуна аьлла. Кхечу аяташкахь билгалдолу, ша тилор бу, ахь шена хан лахь олу, тӀаккха Дала хьайна тиллуш верг тилве, ша къематде даллалц хан елира хьуна олий, Дала елла ю цуьнан хан. Дала шена лиахь хӀитта хӀаллакдийр дара иза. Делахь а, АллахӀана лиира, шена муьтӀахь хилларг мила ву хьажа, иблисан муьтӀахь хилларг мила ву хьажа. Эццехь ду-кх вай. Я АллахӀ Дела, эцу хенахь дуьйна вайга хьоьжуш ву-кх иза. Вай иблисан хьанна муьтӀахь ву вайх, шена муьтӀахь мила ву хьоьжуш, АллахӀ Дала зуьйш ду вай. И зерахь амма хӀаллак ца деш, къематде даллалц Дала дитина ду иблис. ТӀаккха боху оцу иблисо, шена иштта хан елчи: «فبعزتك», хьан возаллий чӀагӀо ма йо ша. Хьовсийша, хьан возаллий чӀагӀо ма йо ша, «لأغوينهم أجمعين». Уьш берриш а тилбаза Ӏийр ма дац ша. Уьш галбагӀаза Ӏийр ма дац ша. Уьш тилор ма бу ша, галбогӀур ма бу ша, къинош летойтур ма ду ша. «إلا عبادك من المخلصين، منهم المخلصين». Ахь ларбина хила болуш болу, цӀенна хьан дуьхьа лелаш хила болуш болу, хьо цхьаъ вина хила болуш болу хьан цхьа лайш боцурш. Царна тӀехь куьйгалла дац шен, амма биснарш галбогӀур ма бу ша аьлла, Делан возаллий чӀагӀо еш вибина-кх цо. И иблис ду-кх тахана вай къинош летадойтуш дерг. И иблис ду тахана хьоьга гӀийбаташ дойтуш дерг. И иблис ду тахана хьоьга бухӀтанаш дойтуш дерг. И иблис ду тахана хьоьга къаркъа малуьйтуш дерг, зина дойтуш дерг, кхин галдаьлларг дойтуш дерг. Иблис шен боху беш ду. И кӀадлуш дац, цуьнан выходной дац, и гӀеллуш дац, и дӀадуьйш дац, и наб ца йогӀу, и мат ца ло, де, буьйса, хӀора секунд иза вайна тӀехь боху беш ду, ай бусалба вежарий, и хаа деза вай. Цундела боху Дала: «فاتخذوه عدوا», шайн мостагӀа дай лаца и иблис, шу накъост вац шуна иза, шу мостагӀа ду шуна иза, шу тилар чу эгийна, шу къинош летадайтина, цул тӀаьхьа шу дакъаза даьхна, Делан неӀалт кӀел дахийтина, Делан оьгӀазлон кӀел дахийтина, шу жоьжахатин чу дахийта лаьаш ду шуна иблис. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай цунах. «فأدناهم منه منزلة أعظمهم فتنة». ТӀаккха цунна уггар цо айбинарг, цунна шен уггар уллехь винарг, эцу шен дӀадахийтина долуш долу эскаршех, иза хуьлу хьуна нахана юкъахь зуламаш алсам дийриг, нахе къинош алсам летадойтуш дерг, боьха хӀума со мел леладойту нахе, эцу иблисо и ойбуш ду-кх. И цуьнан дукха а деза хьуна, цо и айба а айба хьуна, бисина болуш болчарна юкъахь цуьнан цӀе а йоккхуш, и хьаста а до хьуна цо, и шена агӀон тӀе дӀа а хӀотту хьуна цо. Аллаху акбар. Вай цхьа нах бу-кх пекъаршна, шаьш къинош летийча баккхий буьйш лелаш. Шаьш къинош летийча баккхий буьйш. Шаьш летийна хила долуш къинош, сийсара и дира ас, важа дира ас бохуш, шаьш летийна къиношах баккхий буьйш. Бела а боьлуш. Чайнаш етташ Ӏаш хила болуш ма накъостий, я АллахӀ. Ма дӀадигга шуьца иблисо. Ма дӀаделла шу, нагахь санна Дала цхьа тавфикъ делла шу кӀелхьара ца довлахь. يجيء أحدهم فيقول: فعلت كذا وكذا. Цул тӀаьхьа, эцу дийцар юкъахь хьадогӀуш долу дешнаш хьадогӀуш ду вай. Цхьаъ хьадогӀу, я цхьадолу жинаш, шайтӀанаш хьадогӀу, иштта и къинош летадайтира ша, хӀара къинош летадайтира ша, къаркъа малийтира ша, сарикъа, къола дайтира ша, зина дайтира ша, ونحو ذلك, иштта и белхаш байтира ша бохуша, иза кӀезиг хеташ хуьлу-кх оцу иблисан тӀаккха. И кӀезиг хета цунна, даккхий къинош ма ду уьш. Дела оьгӀазвоьдуш долу, Делан неӀалт кӀел воьдуш долу къинош ма ду уьш. ХӀетте а кхин дукха хӀума деза цунна, кхин ирча хӀума деза цунна. Аша динарг хӀумма а дац, аша динарг доккха хӀума а дац, олий, оьгӀаздоьду иза. Цара тиллинашехь, цара дуккха нах галбаьхнашехь, хӀетте а. Цул тӀаьхьа цхьаъ хьадолу, цо олу оцу иблисе, ша хьанех а, хьанех а, зуда майра а хьахдой, цара шуна юккъехь питанаш деш, цара шуна юккъехь васвасаш еш, хӀокхунна еш, хӀокхунна еш, хӀокхунна цхьаъ дагтуьйсуш, вукхунна цхьаъ дагтуьйсуш, цара шуна юкъахь девнаш даьхна, цара шуна юкъахь цабезам, мостагӀалла а хӀоттийна, юха аьххира оцу стеге и зуда йитийтина ша. Хьаял и ду-кх оцу иблисан уггар чӀогӀа деза и хилар билгалдолу вайна иза. ТӀаккха فيدنيه منه боху, и шена улле ма даладо цо. И хьала ма ойбу цо. Дисина хила долуш долу оцу шайтӀанаш, жинаш юкъахь и хьаста ма до цо. Цо олу хьуна: хьо ву-кх дика эскархо, хьо ву-кх. نعم الجندي أنت. Ма дика эскархо ву хьо. Хьо ву хьуна кӀант, хьо ду хьуна дика иблис, хьо ду хьуна дика шайтӀа, я хьо ду хьуна дика жин. Ахь бинарг бу хьуна беза боху. Суна лаьа де ахь хӀинца хьан волу суна улле, я хьан долу суна улле олий. И шайтӀа, и жин делахь иза, и шена улле хьала а доккху хьуна цо, цунах тамаш беш, и дукха деза хьуна иза иблисана. Аллаху акбар. Зуда майра а къастийна. Стеге зуда тӀаккха юха аьххира, оцу стеге и зуда йитийча. Ас йити-кх хьо бохуша, ас йити-кх хьо бохуш, дозаллаш деш хила болуш болу, шайн зударий буьтуш берш. Иблисо вигна ву хьо циге. Иблисо валийна ву хьо циге. Со йита а йити хьо стаг волахь чекхдаккха бохуш хила йо шо зуда. Иблисо ялийна ю хьо циге. Хьо хьан Ӏехийна ца хаьа хьуна. Цундела сих ца валар. Сих ца валар, оьгӀазваханчу хенахь шен бага деанарг ца дийцар. Кхана Ӏуьйранна, жимма хан яьлча, хьо паргӀат а ваьлча, хьан цӀий шалделча, хьо жимма ойле волавелча, я динарг гӀуллакх доцург элира аса, эр ду ахь. ТӀаккха юха хӀокхунна важа, дочунна важа, вукхунна важа, юккъехь некъ лоьхуш ведда лела хьо тӀаккха. Цхьа а некъ бац, бац кхузийтина ахь. Ва цхьа а некъ бац, цхьа кехат даккха, ва хьуна альбом яьккхичи, хьуна хӀуъ елчи, хьо кхуза йиц ца дан дац хьуна. Ма йита, цкъа гӀо мукъа ала, я лоха, цхьа жимма садаӀа, соьга садаӀийта. Хьайн нана йолчохь, цхьа жимма хьайн нанна гӀуллакхаш деш. Цхьа жимма цкъа гӀо йола, ала, яхийта. Йитина ма ала, цкъа аьлча, шозза аьлча, кхузза аьлча, юха ца йоху хьуна. Цхьа молланаш, цхьа хӀуманаш лелам до, цхьаболу молланаш. ХӀунда аьлла довлу яьккхина, цхьа яьккхина, хӀунда аьлла дина, кехат яьккхина. Уьш шарлатанаш, уьш царах теша мегар дац, царна тӀе ваха мегар дац. Цхьаболчара хӀун олу, суна хезнарг керстаналле боху. Ойла е, аса белхан. Керстаналла дойту, юха ислам тӀе а оьцуьйту, шу шина цо исламо мел долу дӀадаьккхина, хӀинца заново ду, шуьша вовшахкхета мегар ду, шу юха вовшах ду. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Цундела ша хьанна тӀе воьду хаа деза хӀоранна. Ша хьаьнга хӀун хатта хьажа веза. Къуръан, суннат девзаш волу стагана бен тӀе ваха мегар дац. Хьан-хьанна тӀе яха мегар дац. Молла вай, хӀунда аьлла вай, ма ягӀло. Ма ягӀло. И Къуръан дийъа волахь иза. Нагахь санна Къуръано бохург и деш вацахь, суннато и бохург деш и ваций, цунна тӀехӀетта мегар долуш дац шуна. Вай шуна, зуда майра дӀасакъастийна хӀорда. И ду-кх оцу иблисан дезарг. Хьан яьлла зуда? Тхан ши гири а даьлла. Тхан зуда йитина, тхуна хӀумма юха йогӀу вай, олий цхьаберш хьабоху. Я оха зуда ялийнера, йоккха харж йина, тхоьгахь зуда а ца йитина, зуда дӀайигна, тхуна оха йина харж юха езар, олий. Суна ма яха. Шаьш хӀунда ца тарделла? Дуьххьара: «Ва, хаза Ӏийдар вай, хӀуъа дина а, яа яийтахьара вай». Шаьш цхьа къамелаш дина, цхьа а ялийна, юха цхьа кӀезиг хан ялале, хӀун хилла шуна хилла? ХӀунда ца тарделла шу? ДӀахьажа волавелла, ша дерриге бита вай муьшта. Ша дерриге бита. Дин къевсина, дин бахьана долуш, хӀара Делан элча реза воцу хӀума ду аьлла дӀаяхана зуда ма ца яйна суна. ХӀара Далла Ӏийса яьлла, хьо суна муьтӀахь хила дӀагӀо, хьан зуда хир ма яц аьлла, дӀаяхана зуда ца хаьа пока. Я де хьан гуч ца ялахь. Я Делан дуьхьа ахь ша аьлларг ца дарна дӀаяхийта ша, со гина, иштта да дац. Ша дерриге а хӀуьттаренаш, гамонаший, элирий, бахарий, юха и гонахьа болчу наха лелош айбина, чанна санна айбина долу эладитанаш, уьш бахьана долуша, тӀаккха и тӀалакъ, иштта дужу и тӀалакъ, тӀаккха кхана Ӏуьйранна цунах бала хуьлу. А зуда хьуна юккъочуьра яц хьуна. Ас хӀинца цӀа юккъа кхачо хьуна, талла а толли зуда, важа хьа а даладой, со метта охьа а хаадой. ТӀаккха цӀа юккъа кхачо меттиг болу хӀокхахь аьлла, и юккъа кхачочу хенахь хьажал, хьо дукха вара. ХӀинца хӀара йитахьара зуда хьуна юха ца кхочу хьуна. ХӀара кхузза дукха йитар нислур ду хьан. Кхеттий хьо? Кхетта. Зудчуьнга хӀинца хӀара кхузза дукха йита, хӀара даг кара ца кхаваьккхина, хӀокхо схьа галдаьлла оьгӀаз вахана, хӀокхо нагахь санна хьо кхузза дукха йита ала, хьуна юха ца кхочу хьуна. Кхеттий хьо? Кхетта, дӀабахийча. КӀира даьлла, юха битина карабо. Меттигаш бу. Юха тӀаккха шен юккъа кхачор йоций хаьа, сан накъош юккъа кхачор йоций хаьа. ХӀун яздинчу юьрта цхьа хӀун яздина молла кехат даьккхинера, хӀун яздина динера, муха доккху кехат? Къуръан чохь, суннат чохь кхузза йитина йолу зуда хьуна юха кхочуш ца хилча. И кхечахьа маре а яхана, и цуьнан хила ма-езза зуда а хилла, юха цаьршинна рицкъанца а ца хилла, юха уьш дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, цуьнан тӀаьхьа юха делахь юха вовшахкхетта хӀун дара те аьлла, тӀаккха вовшахкхета мега шуна, кхин ца мега. Цундела хӀокху доцург ца дийцар. Сих ца валар. АллахӀ тавфикъ лойла вайна. Валлахи, вай шуна хӀокху дийцарехь вайн билгал долу, эцу иблисан моццул дукха деза и зуда-майра дӀасакъастар. Моццул дукха деза. Мел дукха къинош ду цара летадойтуш, денна латта букъ тӀехь адамийн. ХӀетте а эцу юккъе Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхи вайна эцу иблисан хӀун деза. Зуда-майра дӀасакъастар деза-кх. Зуда-майра дӀасакъастар деза-кх. Хьан хеш долу хӀумаш, цхьацца хӀумаш сих-сих, цхьацца хӀумаш дуьйла. Зуда майрачух лета бохуш. Зуда майрачух лета, кара еанарг тӀе а етташ, цуьнга меттазий, ца меттазий, боьхий, цӀений боьха хӀумаш юьйцуш. Лула-кулахь мел долу адам царна юкъахь, ва, аьлла, орца дала тӀедеача, и нах хилчий, ца хилчий, бен дӀа а йоцуш, меттаза дуй цхьа боьхачу адамо до къамелаш санна, шен майрачун боьха къамелаш деш, лата гӀерташ. И хӀун зуда ю? АллахӀ Делах эхь ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху, юха тӀаккха Ӏумрате бел иза дери. Юха кхечу хьала буьйлабала лелаца хьан йолкуш дохкий. СубхьаналлахӀ. Пайхамар хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна и зуда шен майрачун муьтӀахь яцахь, и шен майрачун чемаш бойуш елахь, цо дина хила долуш Ӏибадат ду, я хьайла хьаьж де, хьайла Ӏумрат де, цо дина хила долуш Ӏибадат цунна логгел хьалдер дац боху. Эрна ду. Цундела зудчунна а хаа деза шен дин, стаганна а хаа деза шен дин. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайн. Ша дерриге хӀун ду хаьий шуна? ХӀара вай дин ца довзар ду. ХӀара дин вай ца довзар ду. Ӏама а ца до, дагалаца а ца гӀерта. Ша зуда ялале хьалха делахь, суна мегарг хӀун ду те, суна ца мегарг хӀун ду те аьлла, жиммалца ладоьгӀна, цхьацца хӀума ешна, цхьацца хьехаме ладоьгӀна а, тӀаккха шен хьал довза гӀерташ, иза а ца хуьлу. Я ша цӀера ялале хьалха делахь, со муха хила еза те аьлла, шена тӀехь жимма болх бан гӀерташ, я йоӀ а ца хуьлу. Ли, цкъа и просто, и цкъа схьаялаелчхьанний, цкъа караеачхьанний, я со цкъа дӀаехачхьанний ду-кх вайниг ша дерриге. ТӀаккха цхьаъ хир дара цунах. Цкъа тӀетхаьччхьана. Ӏамадейша хӀара дин, субхьаналлахӀ. Ӏамаде хӀара дин, хӀара довза дезаш ду хӀара дин. Кхуьнан цхьа чапай йина яьллачул тӀаьхьа, хьоьца дагавала лаьаш вара со хьо чохь. Вай, ахь дийриг далле хьалха ваьлла велира хьо со дага, йиттале хьалха, и кхидерг далле хьалха, делахь хьан мегаш дуй те бусалба динехь? Со хӀара дан воллуш ма ву со аьлла. Ца воккху цхьа Ӏа, цхьа хӀума цхьа тасса Ӏанийна даьллачул тӀаьхьа, хьоьца дагавер вара со. Вай хир дина ваьлла хьо хӀинца. АллахӀ тавфикъ лойла вайна. Новкъа хӀун ду хьуна аьлча, чӀогӀа и зударий битар чӀогӀа даьржина вай. ОгӀа даьржина, оха цхьа мехаш бой, цхьа зуда хьабалабо, шина-кхаа баттанга довлуш дац цхьадолу адамаш. Жима йоӀ ю, йоӀаршкара хӀумаш доьхуш меттигаш дукха бу. И ца дай, вай ца дай, вукху ца дой, вай ца йой. Вукху деш хуьлу хьуна, шена далуг дан гӀерташ хуьлу хьуна, хӀетте а ца тоьу-кх цхьаболчарна иза. Идеально цхьа юй цхьа, де-буьйса доцу цхьа робот хила еза. Ай, жима бер ду, ай, цхьа далийнарг ду хьуна. Цуьнан хӀун дало ду? Цуьнан хӀун ницкъ бу? Чохь тӀаккха кхин тӀе доьзал хилча, тӀе доьзале хьажа а везаш, юха тӀаккха хӀара де, важа де, хьалха Ӏуьйчуш вац ахь. Я хьо доьзале хьажа накъосталла деш яц хьо, марнанна масала. Зулам ду и, харцо ю иза. АллахӀ Дала жоп доьхур ду цунна. И адам ма, хьан керта деана и нус а, цунна лай ве ца боху хьоьга исламо. Цуьнан лай вай, и сийсаз яй, и охьатаӀа яй. И чегӀа а яй, и атта хета ца боху хьоьга, цхьана ден-нений сийлахь а йолуш, еза а йолуш. Царна дукха езаш нехан йоӀ ю иза. Цундела шайн керта еана хир йолуш нус сийсаз ма е. Хьан керта еаний сан йоӀ, сан йоӀ ю, кхидӀа хьан йоӀ санна лелае хьан керта еана йолу нус. Хьан йоӀ санна кхета а е, Ӏама а е, хьан йоӀ муха хьастахь, и санна хьаста хьа, цуьнан совнах, кхин чӀогӀа хьаста хьостуш, хаза шен кхетам бала беза. Жимма шен хьекъал дерг хаза шен кхетамца, оьзда, уьттаренаш, гамонаш ца лелош, шега аьлча кхетар ду адам. АллахӀа тавфикъ лойла вайна, АллахӀ Дала массо а диканах совдохийла вайна.